Felis atardi, nos ta aki pa kontestá preguntanan, pero nos tin un palabrashon ku Minister Van der Horst ku e ta kuminsá ku un parti di dje, anto djei mi ta suponé ku lo tin mas tantu pregunta pa mi ku nos ta sigui e ora esei. Danki. Bon tardi tur hende. Nos kier a duna un tiki mas informashon tokante di un topiko ku tabata den notisia ultimo tempu over di CTEC. Gobièrnu sinta na mesa ku kua minister mester negoshá kiko. Lokual nos a bisa ta nos ta bai atendé e asuntunan di enseñansa pa loke ta trata aspektonan laboral, aspektonan di cao etcetera ku nos ta bai atendé nan nos dos huntu, mi kolega kolega minister Dick anto mi persona, esei nos lo atendele huntu ku e sindikato SITEK pa loke ta trata e forma den lokual nos ta hasi esei nos ta bai hasié den un forma legal segun lei, anto mi ta papia ora di e lei di CGOA. Landsverordening di CGOA. E ideanan den e lei tin reglá, regulá, ku gobièrnu ta papia ku un partner ku ta CCVV, Centrale Commissie van Vakbonden. E ta e gesprekspartner pa ku gobièrnu pa diferente kosnan ku tin haber ku aspektonan laboral di ámtenar. Anto den e konteksto aki tambe Nos ta bai extende un invitacion na sindicato SITEC pa aplica pa bira miembro pa di e overleg ei di CGOA y di CCVV. Ley ta prescribi kico bo tin cu cumpli cune y kico bo tin cu haci pa bo bira miembro, pero una bes como miembro SITEC ta bira officieel gesprekspartner di gobierno, anto. E ora ei lokual nos ta eba atendé ta dos kos, anto e ta similar na na strukturanan ku nos ta nos ta papia ku sindikatonan kaba, ku bo por papia tambe segun e sistema sektoral. Nos ta hasiendo esei awor aki ku hustisia, kaminda e sindikatonan ku tin di aber ku e e field di hustisia ta miembro di CCVV i tin aspektonan di trabou ku nan ta negoshá ku Minister Navarro, por ehempel, esei ta sectoral overleg, pa despues e lokual palabrá einan bin den e setting di CCVV, sindikatonan huntu ta tuma un punto di bista òf un un standpunt riba nan, anto despues e ta bini e overleg di CGOA, kaminda gobièrnu ta e gesprekspartner anto den ta formalisá lokual a keda palabrá. Nos lo ke bai hasi mesun kos ku ensayansa tambe. Ami lo hiba diskushonnan pa loke ta trata e pakete di medidanan. Anto Minister Dick lo hiba kombersashonnan sektoral ku SITEC pa loke ta trata e partinan di cao ku otro aspektonan den field di enseñansa ku naturalmente ami no ta eksperto riba dje, no ta mi responsabilidat tampoko. Pa asina similar na esun di hustisia nos hasi esei ku enseñansa tambe. Anto una bes komo miembro di CCCV nos por yega ku CITEC na palabrashonnan i nos por formalisá eseinan. Pafó di CGOA, CITEC no ta gesprekspartner di gobièrnu pa loke ta trata e ámtenarnan den enseñansa, ámtenarnan ku ta kai bou di LMA. Kemey nos ta bai ekstendé un invitashon pa bira miembro di CCV i di CGA pa asina nos por sinta papia huntu i yega na akuerdonan huntu. Mi a purba di drenta den kontakto di señor Plantein, mi no a logra haña kontakto kuné, pero despues di e rueda di prensa lo mi kontinuá di haña kontakto kuné. Den kurso di mañan nos lo wak ku bai un karta ofishal p'e kaminda ta Extendé e invitacion ei pa aplica pa bira miembro pa asina nos por nos por sinta na mesa hunto pa nos por atende tur e aspectonan cu tin cu atende den e setting ei por bia mas pa e empleadonan cu ta cay bao di LMA. Dus einan nos tin cu palabra eseinan pa nos lo bay hacié hunto e ora. Te kinan mi kier a keda cu e informacion. No sa cu tin pregunta. No tin ningun pregunta pa meneer Van der Horst? Bo tin maestronan di skol ku ta kai bou di LMA? Bo tin maestronan di skol ku ta kai bou di LMA, pero. Tin otro empleadonan ku nan no ta kai bou di nan, sierto maestronan di skol no ta kai bou di LMA. Tin esunnan di openbare scholen ta kai bou di LMA, pero esunnan ku ta skolnan katoliko i skolnan protestant no. Eseinan dunadó di trabou no ta gobièrnu tampoko. Pa pa CPAC ta bira gesprekspartner formal, kuantu tempu esei bai dura? Ta di un hamerstuk o nan tin un prosedura? Bon, tin un prosedura pa kana esei, mi no sa kuantu tempu esei ta bai dura, pero lo mi ta willing pa aserká CCVV, kaminda mi ta pidi ku si una bes si ta ka apliká pa pa wòrdu atmití, pa e ora nan por kuminsá partisipá alvast den e e bisa e kombersashonnan ku nos ta hibando den kuadro di CGWA. Pero ta dependé naturalmente di nos partner ei den ku nan ta di akuerdo tambe pa atmití nan alvast vooruitlopend op. Señor Minister ta hibando kombersashon ku diferente sindikato tòg tokante e medidanan di austeridat òf ekonomisashon. Awor SITEC ainda no ta partisipando den esei i nos a komprendé ku na fin di yüli pa mas lat mester tin un akuerdo. Ora i SITEC ta den un posishon otro den e kon tin ku wak e ròl e ora ei. Bon ta bon pa mi trese dilanti ami ta hibando kombersashon ku CCVV, esei ta mi gesprekspartner ku Centrale Commissie van Vakbonden. Anto miembro di CCV ta e kuater sindikatonan ku ta NBB, sap, straf i ABVO. Anto una bes si SITEC wòrdu atmití, anto e ora ei nos ta haña sinku hende, sinku miembro di CCV, ku CCV nos ta kombersando. Mi tin ku trese dilanti ta ku ta tin un proseso, na start-up di e kombersashonnan ku CCV, SITEC tabata konsehero di e CCV. Ke men SITEC tabata presente den e reunionnan, pero no den e diskushonnan mes, nan tabata te komo konsehero, pero esei nan tabata presente. Ma komo de ku nan opta na sierto momento durante e proseso ei pa nan no partisipá mas na e reunionnan di CV, un koko mi ta lamentá naturalmente, pero mi ta spera mas lihé ku ta posibel nan por nan por drenta bèk, pero e p'e aki komo miembro di CCV kaminda e ora ei nan por tin un sei tambe den e totalidat. Pero esei ta nifiká ku e deadline ku tin awor aki pa e otro kuater sindikatonan ku esei ta keda mantené paso aweró ta bai tin un di sinku partner. E no ta un deadline, ta un streefdatum e ta, pero wak, nos nos ta hibando kombersashonnan anto nan ta progresando i naturalmente si si bini un hende aserka ta den un trein ku ta kore kaba e ta drenta, dus dus no ta asina ku e trein ta bai bèk bai dos tres stashon bèk e ta drenta, anto mi ta asumí ku e sindikatonan den CCVV lo informá e posibel miembro nobo kon leu nos ta aki ku nos a palabrá ki nos ta palabrando pa i kon nos lo sigui pa nan por pick up mas leu ku ta posibel. Sí. Señor Minister, ta na altura kita e motibu ku SITEC a kita for di e organisashon di sindikatonan ei, anto si awor aki e miembronan disidí ku tende bo tabata t'ei pero nos no ke bo awor den dje, kiko ta bai pasa ku SITEC? Mi no ta na altura kita e motibu ku nan no ta envolví mas komo konsehero, pero en todo kaso ami lo aserká e ora ei CCV su miembronan pa wak si nan ta willing pa vooruitlopend riba atmishon pa CCV pa e ora ei nan por kuminsá partisipá. No ta e miembronan di CCV ta disidí ken ta wòrdu atmití, ta gobernador ta esun ku ta ku ta tuma un desishon final riba esei, naturalmente despues di a pidi konseho di di ministerraad. Pero lokual mi ta bai pidi CCV awor aki ta vooruitlopend riba e desishon ei ku si ta por kuminsá partisipá alvast den e kombersashonnan. Meneer Van Horst, ik begreep dat er nogal wat onduidelijkheden waren over verantwoordelijkheden. Hoe, hoe kan dat dat die verantwoordelijkheden niet duidelijk zijn bij beide ministeries? Of is het een kwestie van afschuiven en die verantwoordelijkheid niet durven te nemen? Dat is het zeker niet, verantwoordelijkheden afschuiven en niet durven te nemen, want anders zitten we vandaag niet hier om dat duidelijk te maken. Het is zo dat, dat er verschillende overleggen plaatsvinden op dit moment. Enerzijds is er een overleg over een CAO met SITEC. En in een CAO regel je ook arbeids aspecten, secundaire arbeidsvoorwaarden, normaliter in een CAO. Daarnaast heb ik zelf overleg met de vakbonden ook over secundaire arbeidsvoorwaarden. En daar, daar ontstond die onduidelijkheid. Want ga je nou zo'n CAO uit elkaar trekken, een andere onderdeel, bepaalde onderdeel ergens anders onderbrengen of niet? Daar hebben we het over gehad en hebben we gezegd nee, we gaan dit samen doen. En zorg ervoor dat het ook in een formeel jasje, legaal jasje gegoten wordt. Vandaar dat we vandaag samen hier zitten om uit te leggen hoe wij verder gaan met dit verhaal. Juist om te voorkomen dat er onduidelijkheid blijft bestaan en dat die onduidelijkheid het proces in de weg gaat staan. Sí, un bia mas felis atardi. Mi ta spera ku e parti ei si a bin klaridat riba dje. Anto nos ta sigui pa e parti di e medidanan ku nos a tuma, ku nos a revoká. Anto nos a manda e desishon di Konseho di Minister di ayera pa tur medio di komunikashon for di ayera pa nos por informá i no warda te awe numa pa trese un triki trankilidat. Nos sa ku el a krea hopi intrankilidat. Un banda e ta lamentabel ku a yega asina leu, pero otro banda nos ta kontente ku a yega asina leu pa nos sa kiko ta biba den tantu komunidat di skol i enseñansa komo den komunidat en general. Tin hopi aspekto ku nos tin ku atendé ku nos enseñansa. Nos sa ku nos a tuma un enkargo na desèmber sabiendo ku tin hopi problema den enseñansa. Dus nos for di 27 di desèmber nos a ekspresá esei ora nos a sali despues ku a huramentá, bisando ku tin bastante problema i algun so a sali awor aki den e medionan di komunikashon i basta informashon a sali ku hopi hende no ta na altura kiko ta pasando den enseñansa i sigur no ta na altura di e problemanan ku tin den enseñansa. Lokual a sali na kla e dianan aki, nos bisa e lastu dos siman, ta sigur un parti hopi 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 chikitu di e problemanan ku tin den enseñansa. Mi ta enfatisá hopi chikitu. Nos tin bastante problema den nos sistema di enseñansa. Tur ta refleho di e problemanan ku nos tin den nos komunidat. Skol no ta biba un bida riba su mes. Es enseñansa no ta den nos komunidat komo un isla. Tur lokual nos tin na problemanan di enseñansa ta resaltá e dianan aki, problema hopi grandi di komportashon, bastante grandi di komportashon di nos hóbennan i esei ta un refleho den nos komunidat tambe ku ora nos mira e relatonan di susesonan di polis. Nos sa ku skolnan no ta e kaminda ku e yunan a nanse i a krese. Nan tur ta nanse den un famia, nan tur a nanse serka un mama i un tate i nos sa ku ei nos tin ku bai wak huntu ku e mayornan kon nos ta resolvé e problemanan. Lokual a bin dilanti ku awor aki den skol tin ku atendé ku e problemanan di komportashon, anto p'esei a duna orarionan, oranan èkstra na personal dosente ku nos ta yama e taakuren pa por atendé ku e problemanan ei. Esei ta entre otro e un dje puntonan ku a bin dilanti ku ora a eliminá un parti di e oranan ku ta dediká na e muchanan, a resaltá kuantu problema mas tin ku nos tampoko no tabata na altura di dje e momento ku bo a tuma e desishon. Lokual tin den e sistema di funshoná den ministerionan ta ku tin hende ta prepará desishonnan. Tin hende ta prepará kualkier kos ku ta yega Konseho di Minister, ta un kuerpo di personal i si e ta minister mes tin ku hasi tur kos, un tin mester un kantidat di ámtenar i nos lo spar Gasto sigur, pasobra ta hopi hende lo tin mester bai kas pasobra ta minister sa ta hasi tur kos su so. Esei ta e sistema ta funshoná den gobièrnu. Tin tur desishon ku prepará pa yega Konseho di Minister, e ta deliberá den seno di e ministerio. I hendenan ta pone puntonan riba papel pa hib'é pa minister bai pa minister raad den konseho di minister. Den e kaso ki tambe esei a tuma lugá, anto nos a sali fo'i dje punto ku ora yega asina leu ku e deliberashonnan nesesario a tuma lugá pa por duna konseho pa minister tuma esei pa bai bai brasa konseho di minister. Nos a komprondé den tur e deliberashonnan interno tambe ku no ta tur kaminda a konsultá vèlt di enseñansa manera mester tabata pa por sa lokual ta biba ei ku lokual a sali den prensa. Manera nos a bisa diferente okashon ku nos no ta deliberá den prensa riba sierto problemanan ku tin ku deliberá ku partnernan di edukashon. Ku partnernan di enseñansa. Esei nos a bisa fo'i ora nos a tuma enkargo. Nos ta un persona ku ke sinta na mesa ku hende deliberá. Anto por ta e ta krea iritashon serka diferente hende, esei ta mi manera di hasi e kosnan. Si nos a manda un karta òf kualker mensahe por eskrito pa entidatnan ku nos ta traha kuné, i si no tin un sinkronisashon di opinion riba e kontenido ei, nos ta sali fo'i dje punto ku nos tin ku sinta na mesa, papia esaki i yega na un konklushon huntu. Anto p'esei mi ta ripití atrobe, mi no ta riba e rumbo di kada kos ku sali den prensa, mi ta bula duna mi opinion den prensa. Mi ta haña ku nos mester madurá den nos maneranan di atendé asuntunan. I si un hende benta algu den prensa, nos a ripará ku hopi kos bentá den prensa, mi no ta reakshoná. Pasobra laga yega serka nos, anto nos ta duna nos opinion i deliberá si nos ta djakuerdo ku algu, nos ta sigui bai. Si nos no ta djakuerdo, nos ta sinta na mesa diskutí nos puntonan di diferensha pa yega na un akuerdo. Esei nos a hasi ora nos a tende tur e remarkenan ku no tur mi a sigui mi mes, pero mi ta haña remarkenan di nos personanan den ministerio kiko ta bibando eyfo, pasobra nos ta hopi, pero hopi okupá pa juist pa regulá i drecha lokual no ta kanando bon den enseñansa. Ke nos no tin tempu di sigui ni televishon, ni radio, ni korant tur dia pasobra tin hopi, pero hopi trabou tin di hasi. I nos no por imaginá nos mes kuantu trabou tin. I e trabounan ta hopi, e problemanan i kandelanan ta hopi, pero nos t'ei pa hinka nos skouder bou nan pa nos yega na solushon. Pasobra nos no por keda riba e rumbo ei. Si años a krea un problema, nos no por ferwagt tampoko di un dos tres dia ni dos tres luna por solushoná nan. Esei nos mester komprondé i por ta e ora ei nos por komprondé ku ora nos kritiká ku nada no ta pasando, ku tur lokual ka krese robes durante años no por kambia di un dia pa otro. Nos tin ku sinta huntu deliberá ku esnan envolví pa yega na solushonnan i kambionan den tur lokual a kana robes. Esei ta lokual nos ta hasiendo i diariamente nos ta reuní kasi nònstòp. 12 ora of mas pa dia pa atendé e problemanan ku tin den enseñansa. Nos tin un kartera ku tin kuater parti i no ta den esun di enseñansa so tin problema, den tur e otro tres partinan tambe. I nos tin ku atendé via reunion, pasobra ta ku reunion bo ta prepará. Maneho ku reunion bo ta elaborá riba e problemanan ku ta ku reunion bo ta evaluá si hende ta hasi nan trabou si òf no ta ku reunion bo ta guia e proseso bo ta stuur aan ku tur reunion bo ta tende kon leu nan ta ta p'esei nos ta hopi di reunion pa atendé tur punto ku tin di atendé i ta hopi ora nos ta dediká i mayoria bia ta fo'i kuarto pa shete te pasa nochi tin bia dies or di anochi nos ta den Sea pa trabou i tin bia bo ta sali bai aktividatnan pasobra esei tambe ta parti di trabou i si bo no bai aktividatnan hende ta keda mal kontentu. Nos a invitá minister, minister no a bin, minister no tin interes. Dus nos a hasi esfuerso pa bai tur invitashonnan ku tin tambe pa mustra i nos haña tambe informashon di kiko ta biba den kada un área pasobra tur ta rekardá e kartera ku nos tin enkargo di dje. Dus nos a papia ku nos ora nos a ripará e preokupashonnan den komunidat i nos a haña feedback ku en bèrdat nos personal di ministerionan no a hasi e sondeo nesesario promé ku a tuma e desishon. Nos a bisa laga nos tende di seno di enseñansa mes. Kon tur kos ta hinká den otro dor di pidi nan un reunion na lugá i bai reakshoná den prensa pidi nan un reunion mesora. Dus esei e reunion a tuma lugá siman pasá djabièrnè kaminda nos konkretamente a pidi nan via e karta pa invitá pa e reunion ku nos por haña kon a afektá. Pasobra si no a hañ'é delantá nos tin ku hañ'é maske ta despues. Enton nos ta dispuesto nos ta abrí pa ora nos haña e datonan aden di tur dos banda, interno anto externo via e directivanan di scol, pa nos wak nan pa nos por tuma nos decision cu ta revoca si of no. Anto esey ta locual a sucede. Ora nos a pone tur locual nos a ricibi e momento ey djabierne, nos no a ricibi di tur directiva di scol por escrito, pero nos a ricibi algun durante di reunion, algun dos tres dia prome cu e reunion, nos a pone hunto cu locual nos mes tin eterno, nos a sigui sigui investigá, sigui papia ku mas aktor, e ora ei nos a disidí e ora ei ku e ta bai bira hopi lat pa warda te otro siman, si nos warda reunion di djabièrnè awor ku ta mañan pa sinta diskutí, deliberá ku direktivonan di skol, despues sindikato pa e desishon ei bai Raad van Minister ta te otro siman. Lo el a bai raad pa e ora ei por ta ta te djarason atardi otro siman lo a tende algu konkreto kiko awor. Nos kier a trankilisá tòg, dus nos ta tene hopi reunion, nos ta tene reunion den diferente seno tambe, diferente konsehero a bin aserka i nos a disidí e ora ei ku nos ta prepará e desishon pa bai raad ayera. Ya e ora ei no tin mester wara henter un siman i wara e reunionnan di djabièrnè pa e ora ei numa bai prepará pa bai te otro siman, siendo ku tin e tin reperkushon si e bai lat asina. Paso tin sierto desishonnan tin ku tuma lugá den e skolnan pa ku progreso di e muchanan den e skol ei si òf no. I si a warda te otro siman djarason pa papia den Conseho di Minister lo a bin problema pa e parti ei. Nos kere evita maske ta un problema. E ora ei nos a tuma e decision ayera pa revoca tur tur medida. Anto esei nos a participa via un comunicado cu a sali tanto na television, radionan y den corant y nos a dicidi wel caminda tin necesidad di amplia. I por hasi pregunta riba otro partinan nos ta dispuesto di kontestá tur pregunta ku tin. Pero esei ta e prosedura ku normal ku no ta minister riba su mes ta tuma niun desishon, semper ta ku konseho di e ministerio. E konseho ei ta bai konseho di minister, anto konseho di minister deliberá tuma e desishon pa ehekushon. Esei a tuma lugá e ora ei a bai e karta pa partisipá e desishon ei na direktivanan di skol, lokual a partisipá diesinku di mei, esta e karta ei ta lokual a revoká ayera. Esei na leu mi ta. Danki ho palabranan minister. Mi ta kuminsá pa kuminsá e banda aki, a e banda mi ta kuminsá. Meneer Señor Minister, mi ta comprende cu a revoca e decision pa tuma medidanan den enseñansa. Kico awo? Pasobra mi ta imagina mi mes cu a tuma decision a base di planeamento, tur eseinan. Pa por yega na sennan mi ta imagina mi mes fondo. Awo, kico awo? Sí. Tin ku yega na sierto desishonnan konkreto pa eseinan ei, anto esei ehersisionan ta andando. Pero esunnan ku nos a tuma pa yega a base di e desishon ei na e fondonan ei a revoká. Ke mini no ta bai mishi ku niun di e puntonan ku tin den e karta ei. No ta mishi ku nan mas? No. Por lo pronto sigur ku no, manera nos a bisa nos a haña sufisiente indikashon ku no por mishi ku nan. Señora Minister, bo no por a evita cu awe riba prome dia di Mundial nos mester ta sinta aki den nan? Dicon mi ta puntra? No Harry, bo tin henter un departamento etras nan, un ministerio, mi ta kere tur di nan ta na tinu. Nan niun no por a desconseha bo. Miho ba yama Karina Ruiter. Pasobra pa tuma un decision crea consternacion den comunidad. Anto revoke, ami bo gosa bosnan niun. Bintaña ta un big deal bosnan a haci di bin conta nos awe. Dus mi pregunta ta, señora no por a evita Pa nos ta sintá aki den awe riba promé dia di Mundial? Na promé lugá, nos no tin niun obligashon di ta aki. Mi por a skohe di bai Mundial. Mi a skohe pa bin akinan i nos ta aki pa duna kontesta riba tur hende su pregunta. Señora por a kontestá mi pregunta inhoudelijk? Señora no por a hasi un otro ehersisio pa evitá ku e kos ku a pasa a pasa? Pasobra señora a komprendé mi pregunta bon bon. A tuma un desishon, kousa konsiderashon, anto awor ta revok'é, anto bin splika kiko ta bin splika. E ridikules mi ke mustra riba dje. Señora, laga minister kontestá mi, no puntra mi nada, laga minister kontestá. Señora, mi ta grabando, bo ta pone tur mi grabashon, danki. Señor Cooper, nos a splika awor ei kon e tumamentu di desishon ta tumando lugá i semper a tuma lugá den ministerionan. Ta un kuerpo di hende ta tuma medidanan pone nan i konsehá minister pa sigui e direkshon ei. Si e kuerpo ei a duna un konseho ku a resultá ku no ta bon, a tuma desishon awor aki pa revoká e konseho di e kuerpo ei mes. Ta p'esei nos ta sinta akinan. Nos no nos no por funshoná komo minister nos so. Tin un kantidat di ekspertonan den ministerio i nan tin ku hasi e preparashon di kualkier desishon. Anto esei a tuma lugá. Si resultá ku e konseho ta robes, mester revok'é. P'esei nos ta akinan. Nos a opta pa revok'é pa no sigui riba un konseho ku ta resultá di ta robes. Dus nos ta bisti nos fa, nos kurashi i tuma e desishon, aunke difísil, nos tin ku hasié pasobra nos sa ku e ta robes. Dus e ta mas robes ora bo sa ku algu ta robes i bo ta sigui kuné tòg. Dus p'esei nos ta aki pa informá ku e konseho tabata robes i nos a revok'é. E konsehonan ta prepará pa hendenan den ministerio pasobra t'esei ta nan trabou. Anto nos ta sigui e konsehonan pasobra nos ta konfia ku nan t'ei pa hasiendo nan trabou manera mester ta. Pero si resultá un manera òf otro ku e resultado no ta bon, nos tin ku tuma e desishon esei. Pero nos no ta tuma desishon pa loko lanta bisa no bosan kiko, no e no ta bon. Nos tin ku deliberá i haña puntonan hopi konkreto pa por bisa no, e ta robes tòg. Esei ta lokual nos a hasi, no ta un dia pa otro pasó komunidat simpelmente a grita, nos a bai bèk bai hasi nos huiswerk manera nos ta bisa pa investigá ku en bèrdat lokual a trese pa minister firma komo konseho, ku ta un bon konseho segun e konseheronan, ku resultá ku e ta robes, mester sinta pa wak kiko ta robes, kon e ta robes, anto disidí ku bo ta sigui riba e robes si òf nò. Dus mi ta spera ku a komprondé ora aki. Señora Minister bon tardi. Den e rueda di prensa ku ta tin djamars ultimo ku representantenan di enseñansa, dosentenan, a bini un punto masha masha pisá mes padilanti i mi ke tende bo opinion riba esei. Loke a bini padilanti ta ku e medidanan ku Minister kier a tuma ta bai direktamente kontra di esfuersonan pa kibra e problemanan sosial ku ta kayendo dia pa dia mas pisá den skolnan. Por ehèmpel, nan a menshoná, i mi ta ripití e palabranan eksakto, pero e kos, no, mi mi mester hasi pregunta esaki, pasobra mi tin, si no mi tin hasi un pregunta ku e minister no komo ke mi ta hasi. Kende mi pregunta ta, si minister tabata konsiente di tur e kosnan ku nan a menshoná ku ta krea un área di, nan mester di problemanan sosial grandi den skol. Dame la ke esaki. Automáticamente si nos tabata konsiente di esei, e konseho lo no a bini di tal manera. Manera nos a bisa, nos ta ripití ku e konseho a bini di personanan ku ta traha den ministerio pa bai den tal direkshon. Aparentemente e ora ei ku nan no tabata na altura di tur lokual ta biba den e skolnan tampoko. Ta p'esei nos ta kontentu ku nos a pidi direktivanan di skol pa nos sinta na mesa pa nos haña puntonan mas konkreto. I nos tin ku sigui riba e puntonan ei, pasobra komunidat tampoko no tabata na altura di kuantu problema maestronan di skol ku ta hasiendo un trabou hopi grandi ku tur e problemanan ku tin den nos komunidat. Tin basta problema hopi grandi den nos komunidat ku ta bai biba nan bida den skol. No ta den skol nan mester ta. E problemanan ei no a nanse den skol, nos a bisa atrobe, nan no a nanse den skol, nan a nanse den komunidat i ta huntu ku tur hende den komunidat nos tin ku atendé e problemanan ku tin den komunidat ku ta bai biba nan mes bida den skol, duna un enkargo hopi mas pisá na maestronan, dosentenan ku no en realidat no ta nan trabou pa ta bezig asini den enseñansa. Tin un peso hopi grandi riba personal docente y personal no docente den scol. Nos no ta imagina nos mes cuanto problema tin. Awor aki tur e discusion a lanta, nos tambe ta mas consciente ainda cuanto e problemanan ta. Y nos a menciona varios bia caba den pasado, fue ora nos a tuma nos encargo, cu nos no ta imagina nos mes cu un mucha cu cuater aña drentando enseñansa obligatorio, ya ta drenta ku problema hopi grandi di komportashon. Pues e ora el a drenta skol. Si fo'i su kuater aña e ta drenta ku problema asina grandi di komportashon, no ta den skol el a hañ'é. E ta skol si tin ku bai deal kuné pa e mucha por yega asina leu ku e por bai siña algu tambe. Anto e problema ta hopi grave. Nos no ta realisá, por ta awor ki nos ta realisá un tiki. Pero segun mi nos no ta realisá sufisientemente ainda kon grave e situashon ta den nos komunidat, ku gran mayoria di nos muchanan di kuater aña ta drenta ku problema hopi grandi di komportashon den skol. Anto nan ta sigui kuné durante di hopi periodo den skol, ku maestronan tin ku dediká hopi tempu na komportashon i e ora pa e mucha siña progresá ta bai pèrdí e momento ei. Anto e ora nos no ta komprondé, manera nos a bisa tambe sierto momento kon por ta ku un skol den mei mei di un kantidat di kas ku un grupo di hende ta traha na e skol ei por yega skol mainta haña ku skol ta kibrá, skol ta kimá i niun hende den e bario ei, den e kasnan ei no a mèldu nada, no a mira nada. Pues nos a realisá kuantu e problema ta, paso si nos sa ku nos muchanan tin ku bai den e skol ei pa siña, nos sa kuantu esfuerso ta tumando lugá den e skolnan ei pa siña. Anto pa nan yega meinta haña ku skol ta boi awa, klasnan ta boi awa, bukinan ta bentá tur kaminda, bukinan ta kimá, klasnan ta kibrá. Ku no ta un spiritu a drai rònt ei den. Ta hende, grandi òf mucha, a hasié i niun hende no a mira. Pasobra ta te ora nan drenta mainta, nan ta ripará. Anto esei ke men ku nos tur ta tapa wowo pa lokual ta pasando, pasobra nos no ke koregí i nos no ke yuda koregí tampoko. Pues nos tin ku wak bon kiko nos kada un ta hasiendo na nos komunidat pa yuda drecha pa nos enseñansa bai mas mihó, pa nos komunidat bira mas mihó. Nos no por konstruí si nos ta keda tapa wowo pa kosnan ku ta pasa ku nos hóbennan, si nos ta mira ayabanda un par di hóben hopi di bou di edat ta drentando un kas ku nos tur sa ki ta pasando einan i nos nun ta hala atenshon. Nos tin ku kuminsá bira konsiente ku nos tur tin ku yuda pa konstruí nos komunidat. Tur hende tin ku yuda, no personal dosente i no minister di enseñansa so. Pero minister ta menshoná komportashon, pero den lokual ku bin padilanti ta un serie di problemanan sosial ku tin den komunidat ku ta bai kai bèk den skol. Ami ke bai papia largu pasobra e problema ta keda tòg. Wak, e punto ta ku tin un henter un bisa un diferensia den dentro di skolnan ku nan bisa Raad van Minister. Ku ta mira tumamento di medida etcetera. Anto e konan ta stapel nan mes òf bira problemanan grandi. Ta riba esei mi pregunta ta, no ta komportashon simplemente, sino e forma, e laat mi bisa e sistema sosial den Kòrsou ku ta bin manifestá den skolnan. Pa motibu ku nos a ripará e problemanan ei, nos ta trahando huntu ku Minister Jean-Marie Francisca i Minister Ben Whiteman pa atendé huntu riba sierto problemanan. Pasobra nos so no por atendé. Anto p'esei nos a opta ku regularmente mañan nos tin ku kanselá esei pasobra nos tin reunion ku direktivanan di skol ku kasi nos ta bisa mensualmente ora tur minister t'ei nos ta reuní huntu pa atendé puntonan ku nos por uni forsa pa atendé kuné. Si nos tin ku atendé partinan sosial nos no por atendé pasobra e ta bou kartera di otro hende. Anto yo di pa huntu so nos por uni forsa pa atendé e problemanan ei. Pasobra nos tin ku inkluí mayor, nos tin ku inkluí tur hende den komunidat pa yuda nos hóbennan. Nos a bisa esei fo'i ora nos a tira tiru, si kada hende buska un mucha ku e por yuda, nos a skapa. Si kada un adulto buska un mucha ku e por yuda, pa maske ta kon sinta na mesa, kon kana, kon kuminda hende, nos a kuminsá hasi algu ku e muchanan rònt di nos ku un manera òf otro a desviá bou di nos nanishi, bou di nos bista, anto nada no ta sosodiende. Skol so ku enseñansa so no por yuda ku e problemanan sosial. Mester di mas forsa pa yuda pa nos muchanan komportá mihó, pa nan por siña mihó, pa nan por progresá, pa aweró ora nan haña e siñansa ku nan mester pa un trabou mihó den komunidat nan tini. E problema di komportashon ta bai hopi mas leu tambe ku nos sa, pasobra den otro funshonnan anterior nos sa ku hopi empresa no ke nos muchanan pasobra nan no ke pa ni ban stage pasobra e komportashon no ta bon di simpel yega na ora hasi lokual nan pidi bo pa hasi. Kende e problema ta hopi mas grandi ku nos ta pensando. Nos tin ku atende e problema pasobra si nan no haya luga di kore stage outomatikamente nan no a kaba nan parti di opleiding manera mester ta anto nan no por rond af e problema ta keda un sirkulo visioso pa e mucha. Sí. Señora felis atardi. Si mi skucha, nos a papia di e konseheronan. Awor mi ta sigur ku e konseheronan tambe tin yu, tin tin subrina, tin tur hende den skol. No ta e preshon pa yega na spar plaka a pone ku dado momento e konseheronan ei No por ta no kier a perde tempu pa puntra tur hende den field ku nos a yega na e situashon aki. Ya, nos lo por saka e konklushon ei, pero si nos mira ku e lokual ku a bai pa skolnan e dianan aki, no ta un kos ku ta awor aki a disidí. Ta basta dia ta andando ta preparando e parti aki, segun mi a mira dokumentashon ora mi a buska nan ta For di 2012. Dus no ta un kos nobo awor aki. E ora ei no ta no ta e preshon, si mi komprende bon, no ta e preshon di tempu. E ora ei no ta, ta simplemente e ora ei di no kumpli ku e trabou manera e mester ta. Esaki nos lo por hasi konklushon si nos mira ku ta fo'i 2012 tin sierto punto ta pone riba mesa. Un pregunta mas, djis un pregunta kòrtiku e ta. Ku e situashon aki gobièrnu ta realisá ku no por mishi den e parti di enseñansa, deporte i kultura aki na Kòrsou? Esei tabata un di e puntonan ku nos a bisa tambe den reunion di Konseho di Minister ayera. Nos tin ku pone hopi mas atenshon i mesun puntonan ku mi a trese aki, a trese tambe den vários reunion i tin hopi mas problema ku nos tin ku atendé den enseñansa. Dis un esaki mi a menshoná, por ehèmpel, proyektonan ku nos a hasi huntu, un proyekto ku nos a hasi huntu ku Minister Jean-Marie Francisca i Minister Ben Whiteman, ta e proyekto di djente. Nos tin un serie di proyekto pa hóbennan haña trabou ku nos ta hasiendo ku Minister Whiteman i Jean-Marie Francisca pa proyektonan pa hóbennan. Pero tin un mas grandi, hopi mas grandi a biniendo awor aki ku años mi a tende siendo den otro funshonnan, Mi a tende ku nunka no a atendé. Ta esun di nos hóbennan stranhero ku ta biba den nos komunidat, ku no tin identifikashon, no tin nashonalidat. Nos no ta realisá kon grave e ta pa nos hóbennan. Pasobra e hóbennan ei no ta yega na dòkter, nan no ta yega na seguro. Si un kos pasa ku nan na skol, Te awe niun hende no a preocupa ke a pasa. Ta e personal di scol hopi bia ta paga e dokter pa e mucha. Ta e personal di scol ta core hib'é pasobra mayornan sea no ta existi, nan no t'ei of nan no ta durf di sali pasobra lo gara nan. Pero e mucha si t'ei, e ta den scol. E ta caba scol, e no por haña diploma. Dicon? Pasobra riba e diploma mester bin bo. Number di identifikashon. E no tin niun number di identifikashon. Dikon e no tin number di identifikashon ta bai bek atrobe kon el a yega aki, kon e ta biba aki. Anto tin indikashon, informashon konkreto ku muchanan nos lo no ke tende na unda nan ta biba i kon nan ta biba. Pero te mesun mucha ei ta den skol. Skolnan tin un problema hopi grandi ku e grupo di muchanan aki. I nos a papia den Konseho di Minister, no awor aki, sigur mas ku un luna pasá, ku nos tin ku atendé esei ku sinku minister. Anto nos preparashon ta ei, ku nos ta kompilando tur e dato di tur e muchanan ku ta aki den nos komunidat, ku nos no sa ku nan por ta no tin un hende pa kuida nan, ta nan mes ta e rondia nan bida paso a deportá mayornan. Kualkier motibu válido, nan ta nan so. Anto tin hende ta apoderá di nan, yuda nan de bes en kuando, pero nan tin ku biba, nan tin ku bai skol. Tin un kantidat ku no ta bai skol. Nos no a mira nada ainda di problemanan ku tin. Nos tin basta punto mas ku nos por trese i nos ta trahando duru pa nos yega na solushon pa e muchanan ki tambe. Ta basta trabou tin di hasi. Nos no ta realisando kuantu paso ora otro muchanan mira kiko esunnan i ta hasi ku por ta den sirkuito robes, nos hobennan ku no ta riba e kaminda robes ei ta bai join. Muchanan ta join otro fásil sin pensa dos bia ku e por ta robes. Dus nos tin ku atendé keseinan tambe. I nos tin años ta atende sin a yega seka ku dikon e mucha no ta haña diploma. Pero nos a dis menshoné e mucha haña diploma. El a kaba su havo, vsbo, sbo, e haña diploma. Ya, tur hende sigui ku nan trabou, e haña diploma. Nos no ta pensa ku e mucha ei no haña diploma, e no ta haña trabou, e no por sigui un nivel mas haltu ku e ke sigui, e mucha ei tambe tin derechi. Ki nos a hasi pa e muchanan ei tur e añanan ku nos ta tende e muchanan no ta haña diploma? Niun hende no preokupá tòg. Tur hende tende e informashon ei den medionan di komunikashon i el a sigui ku su kosnan di hasi tur dia. Ya, un par di mucha mas ku no haña diploma a kaba, pero e mucha ei tin un frustrashon hopi grandi ku e no por sigui den bida. E no por haña e trabou ku el e tin gana di haña. E no por sigui ku e studio ku el e tin gana di sigui. Tin mucha ku ta ekselá ku skolnan ta trahando duru ku nan i nan a kuminsá ekselá, por ehèmpel den deporte. Tin mucha ku ta gana tur kos, pero e por bai den eksterior ku nos muchanan. Dikon? Paso e no tin nashonalidat, e no ta yega na pasport, e no ta yega na nada, pe e por bai ku e delegashon. Pero e te ta ekselá. Anto e ta mira tur esunnan ku por ta ménos bon kuné, nan sí ta bai. Kiko ta pasa ku e mucha ei ku su frustrashon? Pasobra el a mira i skol a gan'é asina leu ku e ta hasi su bèst pa e por partisipá den atletismo, den tur kalke deporte ku tin na skol. Anto awor mi ta bon, pero mi si por yega bai den e delegashon pa bai afó. Mi ta gana tur premio, pero ami sinta den. Pero te mesun personal ei ku a motiv'é p'e bai partisipá ku e kaminda ta ekselando, te mesun personal ei tin ku trankilis'é ku su tristesa, su desepshon, ku nan no por yega n'e solushon komo miembro di personal di enseñansa i e mucha ku no tin niun hende ta ker p'e pa yud'é den su frustrashonnan. Anto nos tin ku atendé e problemanan ei tambe. Nos por sigui menshoná mas, pero. Ta basta kos tin den enseñansa. Minister Dik, wat zouden die besparingen eigenlijk opleveren? En om voor te beduren op de vraag van de collega aan het begin van de tafel, hoe gaat dat bedrag nu bezuinigd worden? Locual nos a haña na informacion ayer den Conseho di Minister. Zou u in het Nederlands kunnen antwoorden? Begrijpt u geen Papiaments? Ik denk dat u dan een inburgering moet gaan doen. Ik stel de vraag ook in het Nederlands. U stelt de vraag in uw taal. U vindt u beter dat het in uw taal gebeurt. Ik vind dat het beter in mijn taal gebeurt. We zitten hier op Curaçao. Dan moet ik dan ook. Señora Minister, señora Minister ta mira cierto espacio caminda si por tuma medidanan den enseñansa cu ta reduci gastunan? Sigur, nos ta riba e rumbo tambe di hopi mas control. Hopi, hopi control mester bin den enseñansa tambe. Kontrol riba diferente aspekto. Anto nos tin sigur ku einan tambe nos ta redusí gastu. Nos tin ehèmpelnan ku tin hopi organisashon ta hasi uso di skolnan. Tur skolnan. Bon, e lokalidat t'ei pa hasi bon uso di dje. Pero tin hopi organisashon ku no ta hasi nada di esfuerso pa pone algu finansiero bèk òf pa pone masha tiki mes bèk pa e gastunan. Nos tin ku kontrolá ken ta hasi uso di e skolnan despues di ora di skol, fuera di e parti di naschoolse opvang. Nos tin ku wak ku kuantu nan ta pagando pa hasi uso di e skolnan, paso si nos tin skolnan anto nan ta hasi uso di nan, anto nan ta bai ku grupo di hendenan ku tur hende ta usa wc, maske ta un bia ba bai ku shen hende, ta shen bia ba hala e pòchi wc ei. Djis komo un ehèmpel, ta usa koriente den oranan djanochi, anto posibelmente e organisashonnan ei ta kubri sin nan organisashon un fee. Un pago pa e actividad cu nan tene. Pero ken tin cu paga e cuenta di Aqualectra final di luna? Nos ta comprende kimicamente? Ora tur e organisacionnan haci uso regular, semanal, mensual na e scol ey, ken ta paga e cuentanan di coriente y di awa pa e actividad ku otro organisashon a hasi uso di dje den e lokalidat di skol. Nos mester sa eseinan tambe. Esei ta djis un ehèmpel. Ta definitivamente nan ta fo'i mesa òf ta djis pa un tempu? A bisa ku nos ta hala nan aden temporalmente. A hala nan aden. Cuenta fácil. Nos mester haci un inleiding, señora. Señora, abo tin cu sòru pa e conferencia di prensa cana y nos ta haci nos pregunta na nos manera. Si nos por keda cas. Nos kere nos a scapa di Roxiana, bueno, sin señora tambe cu ta duna pone regla nobo hoy. Cu tin cu caba así, no? No, meneer Cooper no. Stop di meneer Cooper mi. Mi ta cansa di cu meneer Cooper. Bo ta mester respeta nos cu ta prensa. Bo no por bo no por dominá mi emoshonalidat, señora. Mi ta hasié manera mi ke. Úniko kos bo hasi, yama bo wak bisa saka mi afó. Laga nos sigui, laga nos sigui. No buska mi, señora, por fabor, hasi mi favor. Señora Minister, e medidanan no, sorry, kuantu san gobierno a stens of a spera di por spaar tumando e medidanan ku a revoká awor aki? Awor aki, ami, momento ku masha malu den sektor a suma. Is glad. Tu bos niet no no pa trabou so pero pa mi mes tambe. Den lo mi tin ku bai duik den dokumentonan pa mi duna bo. So ta tur dia mi ta mira un kantidat di sifra, suma, dus mi no por bisa bo esei. Pero si no tin indikashon di. No, mi no ta bai rei, mi no ta rei. Mi no gusta rei. Si tin mester di e datonan ei ta importante pa haña nan, nos lo sòru pa haña nan, pero mi no tin nan na man. Nos nos por haña nan si awor? Si tin nesesidat di haña nan, nos lo wak ku por haña nan. Anto otro pregunta señora, si ta asina ku e konseheronan no a bai chèk den tur e e ramonan bisa den vèlt, manera señora ta bisa, siendo ku ta trata un desishon asina grandi i importante, ki ta bai sosodé ku e konseheronan? Por konfia ainda di si mañana nan tra nan konsehá señora hasi un kos òf laga di hasi un kos? Si, tin ku wak meskos ku a atendé ku konseho, tin ku a atendé ku konseheronan tambe. Esei nos tin ku deliberá ainda di ki forma esei ta bai. Ke men ta bai hasi algu ku nan? Ta bai bini, ta bai tuma medida por ta kontra nan òf ke bo mi tin ku kobra di konseho? Nos ta deliberando, mi no por kontestá un kos ku no a sosodé ainda. No tin pregunta? Duane tin pregunta? Señora e problema e medidanan ta wòrdu tumá ex minister, señora òf di gabinete kompleto? Kada minister ku bin ku kualke proposishon, kualke idea, kualke sugerensia mester pasa Konseho di Minister. E no ta bai niun kaminda pafó sin a pasa Konseho di Minister. P'esei kualker kambio mester bin bèk Konseho di Minister. Kende si a tuma e desishon manera e komunikado ta bisa, nuebe di aprel a tuma desishon. A base di konseho den Ministerio di Enseñansa el a yega Konseho di Minister. Konseho Minister a tuma desishon nuebe di aprel. No ta un minister, ta tur minister a bai di akuerdo e ora ei. Si tin ku bin kambio den e desishon ei, e tin ku bin bèk. Esei ta lokual a sosodé ayer. El a bin bèk den Konseho di Minister i a revoká e desishon di nuebe di aprel. Keme e preshon enorme ku ta tin kontra di medidanan aki mester wòrdu responsabilisá riba gabinete Asje-Shita. Tur desishon ta gabinete kompleto ta tuma. Sigur, ami ta en hopi grandi. E ta bastante hoben ku no tin nashonalidat. Ta bastante hoben ta kanando rònt sin kuido médiko. Pasobra nan mayornan no ta un òf otro manera registrá. Nos tin bastante hoben ku ta kana rònt durant ku mester yudansa. Tin pregunta? Sí, sí. Feliz atardi dia señora minister. Kiko ta Senta medidanan tra, ku ta senta bai tra, tuma? bai neotra. Ah, enta tra. Senta tra, bai neotra. Si kiko ta e medidanan ku ta bai tuma awor aki? Por ta meneer no a yega ora nos a menciona cu nos ta bay pone hopi mas control riba tur cos cu ta sosode tanto den ministerio como den nos scolnan. Mester haci esey anto nos a duna un ehempel di uso di nos localidadnan di scol. Dus un ehempel so nos a duna. Dus nos ta poniendo tur cos na rij awor aki pa control. Control den tur sentido. Pues e ora di control ta e unico medida cu ta bay na vigor awor aki na e momento aki mirando e medidanan cu tabata tin caba cu a keda kita for di mesa. Si, awor aki ta si. Concreto nos bisa control pero e forma con format nos tin cu wak con ta hacié pasobra nos ta duna un ehempel. Por ehempel tur e scolnan cu nan menciona cua ta e actividadnan nan tin despues di oranan di scol. Ta ken ta us'é, pakico, cuanto nan ta genera na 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 entrada. Anto pa sa ke ta cubri e gasto pa cu e uso di e localidad. Esey ta djis un ehempel. Si nos cuminsa di wak eseynan nos ta baha gasto caba pasobra e ora no ta pa loke ta usando scolnan, anto tur hende cu bay haci uso di e scolnan ta haci uso di e localidad tur siendo coriente pasobra ta despues ora di scol y tin hopi bia ta anochi anto nos tin gasto di coriente y awa so ta hende ta bay den e scol. Anto hopi bia tambe hende ta bay den e scolnan den oranan anto nan sali bay anto nan ta haci kiebro da e facilidad di scol pero ora kibra scol Despues di un actividad ey, ken tin cu drecha scol? No, esun ca haci uso di e localidad. E gobierno mes tin cu paga e scol pa e bay paso mientras tin scol. Scol mester sigui. Dus, ora bo haci haña un control di kico ta pasando den bo facilidadnan di enseñansa, bo por cuminsa eynan caba paga gasto. Esey nos ta tin plan di haci'e caba, pero ora e ta bay un tiki mas acelera. Ultimo, señora. Señor Max Sanchez a duna di conoce cu tin, por ehempel, dies miyon pa kita yerba for di caminda, onkruid na Hulandes. Esaki e ta haña cu ta algo insolito, pero e dies miyon aki cu ta den cartera di planificacion y telecomunicacion no por usa esaki pa enseñansa. Señora no a papia di esey. Esei ta un punto konkreto ku mi no por kontestá pasobra e dies miyon no ta parti di e kartera di enseñansa. P'esei ora lo tin ku atendé kesun kaminda e dies miyon ei ta pasá si e ta por pasa pa otro kartera, pa otro minister si òf no, otro ministerio. Mi no por disidí. Nos a haña kada un ministerio tin su fondonan pa e traha kuné, anto nos no bisa wèl mi tin gana di esun di haya banda dus nami pa mi traha kuné. P'esei mester bira òf un desishon. Diskushon den Konseho di Minister si un òf otro persona trese òf un parlamentario ta haña ku e tin ku kuestioná esei, anto e minister en kuestion ta duna e kontesta riba dje. Pero nos no por disidí ku nos ke un sèn di pòtmòni di bisiña, pasobra nos a mira ku bisiña tin mas sèn ku nos. Mi di djis splik'é hopi simpel asina. Dus kiko ta e mester bin for di esun ku tin e plaka òf e tin ku bin un diskushon den e konseho di minister aki? Si no tin mas pregunta. Señora ya como señora no a comprende mi pregunta ni contesté, mi ta bai hacié di nobo. Señora por volsta cu un sí of un no. Mi no mester di predicashi. E hecho no ta cu m'a bin boluntario awe riba mi prome dia di mundial. E hecho ta cu señora ta responsabel pa un decision robes cu a causa consternacion den comunidad. A tuma e desishon, a kousa e konsternashon, a revok'é. Mi pregunta ta simpel, Señora no por a evitá ku e kos ei a pasa, sí òf no? Mi ta kontest'é manera mi ta haña ta bon meskos ku Señor a haña gana di pone e pregunta manera meneer ta haña ta bon. Kontest'é sí. Nos, si por a evit'é, nos lo no ta sintá. Nunka nos no sa lokual nos disidí awe, ki reperkushon e tin mañan. Ora nos ripará e reperkushon, nos por disidí, no, nos a tuma un desishon robes. Anto e ora ei nos ta hasi kambio ei. Nos no por premirá tur kos i nos no tin tur kos den nos man, den nos kartera. Asina simpel. Si no tin mas pregunta, manera. Señora, hopi éxito, pero Mi ta haña rueda di prensa mester bai ku nos mester interkambiá pa nos tin e informashon korekto. Esei mi ta haña ku no ta sosodé ultimamente. Danki. Tin solamente riba e tópiko aki ku a pregunta, mi ta tin un otro pregunta, si ta posibel ku mi por hasiel. Nos a drenta, señora, den e di seis luna di aña. Kon ta pará ku organisamentu di karnaval? Ta bai tin un komishon nobo, si òf no? Pasobra nos ta tendendo par di papiamentu riba kaya ku tin algu nobo ta bai bini. Señora por ta na altura? No, nos no ta na altura di e papiamentu ei. Si nos ta bisa règt ku nos no ta na altura di e parti ei. Nos ta evaluando ku e sektor ku ta enkargá ku karnaval kon a bai ku e totalidat. Pasobra te ku luna pasá ainda tin ta tin aktividat na Sint Maarten pa ku karnaval i ora nos tin ku sinta huntu ku e sektor e hefe tabata malu basta dia anto awor e ta bèk 50% nos tin planiá pa den e dianan aki nos sinta kuné pa evaluá kon a bai i kon ta sigui bai. Pues nos no ke warda manera akustumbrá. pa bai te ultimo momento pa atende e asuntonan. Danki señora. Danki. Si no tin mas pregunta, mi kier a yama danki pa boso presencia. Anto Minister tin un mensahe final pa nan. Nos ke gradisi pa e tempo ku a tuma pa bin pa hasi e preguntanan i ta spera ku den futuro tambe ku tin kualkier kos ku esnan por atende ku nos direktamente. Kaminda nos por, nos ta bin den e Ruedanan di prensa duna informashon, pero manera nos a bisa den otro medionan di komunikashon den siman pasá ku nos falta hopi hopi informashon riba desaroyonan di enseñansa i nos tin un tim di hende trahando pa hasi kambio den esei. Nos komunidat no sa kon nos enseñansa ta hinká den otro, nos no sa ki ta pasando den enseñansa i nos ta bai remediá e situashon ei direktamente poniendo hende pa hasi e parti ei di duna e informashon mas regular. Nos a hasi for di yanüari esfuerso pa nos yega na mei ora na kada un kanal di televishon ku nos no a bin kla ku nan ainda, mei ora pa dia, un mei ora so pa nos por atendé ku duna informashon. Nos ta brindando ketu bai pa nos haña e mei ora ei pa nos duna informashon. Pues for di yanüari nos a pone esei nos dilanti i nos no a logra ainda ku e medionan di komunikashon. Pues en realidat tur radio, tur televishon mester duna mei ora pa promové aktividatnan kultural, edukashonal i tur sentido, pero tambe pa duna informashon pa konsientisá nos. poblashon kon importante ta pa desaroyá nos mes di un manera sano. Dus nos ta spera ku e medionan di komunikashon koperá kaminda nos ta haña e ora pa nos por duna informashon, no pa enseñansa simpelmente duna informashon pa ku enseñansa pero pa ku mayornan foral sa kiko ta pasa den komunidat. Mi a ripará ku medionan di komunikashon tampoko no sa tur e kambionan ku tin den enseñansa. Dus e trabou ta hopi grandi pa nos duna informashon. Anto ku nos ta spera ku ora e yega asina leu ku nos komunidat no bira e kanal ora e programanan ei tei pa bai wak òf skucha otro. Esei tambe ta sosodé. Esun tikinan ku tin, nos ta kambi'é ora nan yega. Pero, Minister, prome nos bai, e ta pará den landsbesluit di Tele Kòrsou ku nan mester duna mei ora, sikiera pa luna, pa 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 gobièrnu. E ta pará den vergunning. Dikon señora nan no a logra esaki? Fo'i ki tempu e landsbesluit ei te? Sí, señor Minister Presidente dun'é di konosé algun dia pasá. E landsbesluit ei tin basta aña. I ta promé ku mi ta tin basta hende. Mi ke djis bisa ku no a yega ainda, nos ta bringando fo'i yanüari. Fo'i yanüari nos a kuminsá mes ora, promé siman ku nos a tuma enkargo pa nos lucha pa nos haña esei. Ke men di si tantu aña tin e landsbesluit, e organisashon, e planta, e radio, e media en kestion mes no ta sinti ke tin ku kumpli ku e landsbesluit? Ta ora eksigí e ora so ta bai pensa pa kumpli òf di nan mes no ta sinti ke tin ku kumpli ku esei i buska informashon pa duna e formashon na nos komunidat. Kada un medio medio ta responsabel pa su funshonamentu i si tin den landsbesluit ku bo tin ku hasi esei, mi ta sali fo'i dje punto ku bo ta yene manera mester ta segun e landsbesluit ta indiká i no ku tin ku kore bo tras pa lucha pa hañ'é. Minister de minister di si de laatste. Minister de minister di enseñansa no a yega na e punto pa bini ku un media beleid aki na Kòrsou mirando tur e situashon ku tin? Tin hopi beleid ku tin ku traha riba. Tin hopi beleid ku tei kaba ku no ta ehekutando. Nos tin ku kuminsá di wak tur e beleid ku tin en bèrdat si nos kohe un punto chikitu di e landsbesluit ei nos por Deliberá riba hopi punto, pero ora bo kaba deliberá pone riba papel, anto bisa wèl esei ta bo maneho, anto no ta ehekut'é, nos tin un problema grandi, bo a pèrdè tempu por nada. Paso si a traha un landsbesluit bo bin bèk riba ehèmpel ei i a deliberá basta pa yega na un landsbesluit asina e tei, anto esnan ku tini no ta hasiendo nan trabou, unda e problema ta? Esnan ku a deliberá pa traha e landsbesluit? Ken a haña e landsbesluit na en su enkargo pa traha? Wow, ke Nos pensa un palabra, tiki. ke palabranan aki, nos ta sera e parti di aki. Mi ta yama boso danki pa boso presensia awe tardi. Pa pasa un dushi dia verder.